Welcome to my channel. Enjoy watching. Introduction mo niyan sa rong kahaputan. Sa loob po kami ng aldaw na pagparami sa Aguinaldo. Kumusta po kamo? Ha? Mauma pa kamo? Ang may grupong kayo gano'n din na mauma. Kan nagkasal po kami ng Bishop diman sa katedral, kan Sumba. Sabi niya, mapulog na niyang payuko. Tanong mo, nasobra na yung kulog kang payuko dahil sa araw-aldaw, nagpaparapuyat kita, nagmamatas kitang amay, para mag-isa. Sabi ko man, maray ka tumawa sa kulog kang payuko. Ano nga ikaw man, ako pumakawa mo, gano'n ako pangak. Tama po kaming rest, tulog pa din sana kami, kasi munyan, ikalimang aldaw, ang nagbanggi, nagbinisa kami. Pero ano ang nagpapakusok sa tuya? Ano tayo yaon pa ang kaumbahan? Araw kang sabi, Father, maumma po kami. Sounds na di ko maumma. Father, maumma po kami. No? Sus Mario Jose. As in, sa bagay ni Mahiling Tanak, ang pinaka-cause of joy. Din sa mga tao, sa pagsagibong kan mga bagay na may pagsakripisyo alagad, pagdagos na mamatian ang tunay na kaugmahan. Or sa mas maganda Bicol, ang sinasabing kagaya-gayahan. No? Ang joy po sa English kaya, sa Bicol, kagaya-gayahan. Ang kaugmahan, happiness lang yan. Happy ka, taoki ang nagos, but how about tayo na okay ang nagos? Kaya sabi sa Ebanghelyo mo niya, sa greetings, katangel, mag-ugma ka, Virgen Maria, mag-ugma, panok ka, ng grasya. Kung naapotol po kamo, kung kamo si Virgen Maria, ano mamatian ninyo? Mag-ugma, ipakilagan mo ako? Mag-ugma, nasa tawag ka katuloy ng mungkoy diyo, bigla kang maabot, matataw kang barreta, na napaka-imposible sa pag-isip ng tao. Paano man mangyari iyan na ako, sa rong darana, na mangani kong kamigod na ilusyon o agumon? Ano po? Kaya sa bagay ni Mahiling ta, na ang kaisipan ni Virgen Maria, kaisipan minsarong taong bakong nagdududa, kundi kaisipan asin kahaputan din sarong tao na gustong mag-ako din sarong katungdan. Di ba pag tinawag ka ng taas sa iyong mong boss, ano po? O ibuha nga yan eh. Ang kabong magtubod, masabi, dahil ko po yan kaya. Kabong magtubod, tama yung pagtubod sa sarili. Pero ang kahaputan ni Maria, paano mangyari yan na ako dalaga, na ako dahil kamiglit na lalaki. Doon napagkayuman na kahaputan, alagad yaong na ang willingness and openness whatever na gibuhon sa iya kan katurangan. Mag-ugma ka, inulitay ka, nawilihan kang Diyos na mangingidam asin mga ngaki din sarong lalaki na nangaranang Jesus. Sa rupo niyong nagulang pamareta kay Virgen Maria, magulang para sa iya, kundi pamareta sa interong kinabaan na dahil sa iyang hawak, magkakaiba min laman ang tataramon kang Diyos na iyo si Kristo Jesus. Kaya nga ni si Virgen Maria, sinasabing the first tabernacle kan interong kinaban. Taano siya ang enot na inistaran kan sa tong kaguranan
ang sa iyang pupunan, ang sa iyang hawak, enot na inistaran, sinarayan kan tataramon kan Diyos, tangani pag-abot kan kapaskuhan pagkamundag, magkaibwaning laman ang tataramon na iyan. Ang tabernakulo po, ito yan nasa simbahan ta, na sinasarayan kan mga taga-consecrated host that we consider as the real body and blood of Christ. Anong mood sa iyo kani? Diba? Kada kita makumunyon, inaakot naman si Kristo sa hawak ta. And sana po bago lang sa hawak, inaakot, kundi sa puso niya ito gabus. Kasi Maria, bago siya magsabing, uya at uripon kang Diyos, namutan niya na ang pamaretang inikan anghel. Pina-star niya na ayot sa gabos sa iyang puso. For the love of Jesus, for the love of human and its salvation, namutan niya ang kasubuan kang Diyos sa iya. Ang kabalitaran kani sa tuya, minsan, agos tarang ako, aminsan ang amen, pero daita aram kung ano ang inaako ta. Diba kay nga duwang partian sa Misa? The liturgy of the Word and the liturgy of the Eucharist. Sa liturgy of the Word, inaako ta ang mga refleksyon, bakong halik ipanik, kundi halik sa muso kan mahal na Diyos, pinagpagkanong kita, tangaling whatever learnings na maako tayo diyo, magkaigwaning laman sa pag-ako ta sa banal na komunyon. And sa pag-ako ng duwang bagay na yan, sa hawak ni Kristo, taramon ng Diyos, mag-isabuhay ta pagkatapos ng banal na misa. Kaya nga nagkasabi si Father, magungtamos sa misa, kundi lakaw ka mo, asin paglingkudan ang Diyos. Go in peace, proclaim the good news of the Lord. Tanganing mahiling sa imo ang presensya ni Kristo na sa tong kaguranan. Na iyuman ang inako ni Birhen Maria. Inaako taman sa kuntunyan. Kaya niyang pangajigon ta, kaguranan, bago ako maninigo ulit yung magdago sa kong harong, alagin magtaranggasan na, asing ang sa kong kana, makukumagan. Totoo bang nangyayari ang pagkaumay ng kanan?